Anti so beli tiket? Ta Widi, ini rambu boleh mo gunting, tapi di bawah ini kan masih bapende. Bagaimana? Heeh. Kalau mo layer, takutnya dapa lia di belakang ini. Toh? Menjadi tipis, toh? Akang tara cocok apa? Gunting rambut. Kak, yo. Gunting rambut. Bikin bagaimana, Kak Widi? Mar jang pende, bagini jo pe panjang. Panjangnya tetap toh, ngana cuma pengen layer aja. Bentuk nggak begini. Oh, itu bukan sweater kan? Rambut gatal. Soalnya di belakang Kak Widi lia ada tu itu dang. Apa? Ada tu pende itu, nggak apa-apa. Mana pe rambut banyak sekali itu. Nggak ngaruh. Bagus pende nda, eh? Pende. Apa ingat kita dulu pende sekali di sini udah cukur. Kita masih muda kwa itu, sekarang so tua. so mulai banyak ulang ya. Panjang juga begitu ya, Kak. Karena rajin ini sih ya, gunting rambut sih ya. Ya, cepat dia panjang tapi rambut. Ya, sepanjang ini. Neng, gunting rambut, Neng. Sepanjang itu, Kak. Pas datang lagi. Yang terbaik keadaan dapat foto kita. Pas datang lagi. Pas datang again. Yopi Salon tuh, bos. Iyo. Yopi Salon Ternate. Suara nanti. Nanti dekat ulang tahun bos. Salon pa Babe itu. Iyo, sapa itu tu ama? Iyo, salon pa Babe. Siapa? Itu ada komen. Nggak tahu, gua nggak bisa baca. Nggak kelihatan. Ma, Babe. Ada Babe. Be. Will. Coba batunjung. Oh, ada keluar dia beli rokok kali. Abis Will Fritz. Apa? Will Fritz. Itu Babe Will Fritz, iyo. Apa itu? Fritz. Iyo, Will Fritz itu. Siapa sih? Why? Ngana nonton apa, Ajus? Film China. Ini suaranya menakutkan deh. Oke. Oke, oke. Suaranya seperti akan terjadi itu, keluarnya pongko. Bilang ada salam ne. Salam dari sapa? Tuama, Tuama, sapa Tuama? Nggak tahu. Salam dari sapa dang? Nama sapa? Oke, oke, oke. Selamat ulang tahun. Mami, bagunting, Mi. Se ciri tu kelelahan di kepala. Yang bikin berat-berat di kepala, se ciri. Makasih, Kak Tini. Erna cuci. Kak Erna. Enak ya, sandal. Ternyata pantasan aja nyaman ya, kita aja merasa nyaman. Langsung kita tidur kayak gitu. Aduh. Dia kan Tamara Pewang Garida dia ini. Kalau digunting pasti basandar toto. Ada. Empuk, kang. Empuk, heeh. Tinggal dibelo. Di mana ada torang ini? Tunggu belo dulu. Ya? Awas, jangan sebutannya. Terus, ayo. Kalau datang mau pulang tidur ini, mengantuk sekali. Ada. Siapa Vina? Mepet Vina. Dua. Ngana so di mana sekarang? Masih di Tobelo, belum pindah kemari ulang. Dari sini pindah ke Tobelo, mau pindah kemari. Berarti so mencar-mencar, eh. Terima kasih, Tuhan. ke mana nih? Langsung. Kalau ini tahu sampe di mana? Salon pulang tidur. Nggak tahu dong Erna, malam ke mana. Ini malam Sabtu. Hari, malam Minggu mau itu. Ke mana? Ya, kita besok ke Manado. Oh, sorry. Mau belanja barang. Eh, tapi nggak bisa ke bank ya? Ini yang mana masuk pendek itu? Iya. Kan gunting pendek. Pendek sekali. Be, Be, ada titip salam, Be. Coba dulu di sini live. Kenapa? Coba tampilkan wajahmu dulu. Coba, ada yang titip salam. Siapa itu? Babe, apa, coba ambil HP. Kong scroll ke bawah, itu ada bakomen. Tuama, siapa itu Tuama? Oh, ini anak bekas anak Yopi. Kenal? Siapa? Kalau lia sto muka kenal. Ini, ha. Apa dia bilang itu? Salam, Be. Nih. Oh iya, siapa? Eh, bukan anak Yopi, istrinya kerja di Yopi. Siapa ini Tuama? Ya, lupa lagi. Orang apa? Orang Manado. Cewek pertama dia ada? Nggak tahu. Nggak tahu siapa. Lakinya Peggy, Hende. Kayaknya. Mungkin kita langganan di Manado juga kan, Yopi? Yopi mana? Manado, sering lihat Babe kok di Manado. Oh, iya? Mantos. Mantos? Ada. Kan kau ini semua ini dari Manado semua ke sini. Jakarta. Iya. Dari Jakarta aja kita tahu. Iya, kita 5 tahun di Manado. Iyo, hah? Dari Manado, dorang ini semua kenal dari ujung ke ujung, ketemu di sini semua. Iya, makanya kita kayak pernah lihat di mana? Di Manado. Di Mantos mungkin. Iyo. Mar ini Tuama siapa ini Tuama ya? Coba buka profil. Ada dua sih Tuama itu, kalau nda Tuama yang di Yopi, nda Tuama yang satu. Bagaimana mau buka ja live? Oh, bukan. Ini bukan, bukan suaminya Peggy, bukan. Itu dia nama asli itu. Dia orang Perkamil. Eh, bukan orang Perkamil. Orang pas di belakang Pasar Segar. Siapa yang kita nggak kenal? Ini istri dari Yopi. Siapa ya? Bukan Bunda? Bukan. Asa. Bunda masih di Yopi? Bunda yang mana? Yang di Yopi. Iya, yang di Mantos. Mami. Iya, Mami. Mami April. Heeh. Oh, masih. Mau ke mana lagi dia? Sudah begitu. David, David ya nama. David. David, David Tuama. Dia orang Kok Batu, cuma tinggal di belakang Pasar Segar. Kok bisa baku teman di Facebook, ha? Aci 1420, pa kita ini 1413. Ngana ada berteman dengan orang-orang Yopi? Ada. Iya, no, kalau berteman orang Yopi itu mungkin dia lihat toh. Oh. Jadi, ada yang so basandiri di MTC, siapa? Harvey. Harvey. Banyak. Harvey atau Kids? Oh, Harvey bukan MTC, IT. Eh, IT. MTC siapa? MTC ada. Cuma satu yang namanya Kids itu. Oh. Ya, orang-orang lama Yopi. Harvey no yang Banyak sih, Yo. Yoyo masih di yang di IT, bukan? Masih. Udah pindah. Masih IT. Oh, masih. Kong Ucup. Ya, Ucup sama inilah. Ucup istrinya. Juga di IT dia. Iya, sama Feti lah. Sama Feti. So buka sendiri. Iya. Sofi, mana mau pesan? Pesan, sudah, Ami, sudah itu. Yang penting PCR. KTP. Kita di Motoling, Wonasa. Cuma kalau kita di Manado, ya di Manado. Dia itu ibaratnya kucing beranak. Pindah sana, pindah sini. Wonasa. Itu satu dulu, Wonasa. Satu, satu apa? Iyo. Sofi, mau ke KTP. Ah, tunggu, terbuka teh. Ya, tapi ini kemarin, tapi anak lorong dapat itu. Orang Wonasa. Ini masalah itu kan orang Wonasa, toh? Wonasa mana? Iya, Kenapa kapling kayaknya? Dia dapat itu masalah baku tikam kemarin itu. Kan dia baku tikam itu, baku tikam pun jarang. Wonasa tenga nda? Orang Wonasa dorang. Gunung itu sampe popo-popo tangan itu, Tuna, Kapleng, Tanjung, nah, dorang tu. Iya, kalau orang Tanjung, iyo. Orang Tanjung mau makan. So bertobat samua, depe preman-preman so jadi jahat. Iyo. Tapi ada asal-asal terima, orang minta berteman di Facebook, nggak terima, nggak terima, makanya. Nda, kita nda bateman deng dia kayaknya. Tapi bagaimana dia bisa masuk kalau pe live? Oh, begitu. Sapa ini? Penasaran deh kita. Se mati jo dang tu live.